Menyadi dalam Kristus, bertemu baru kitai dalam nama Jesus. Menyadi dalam Kristus, Jesus patut bertakhta ba ati nuan, bertakhta ba runding nuan. Semina ba nuan aja. Laban Tuhan udah meri nuan Roh Kudus iya. Nyadi awak ke diatu kitai bela sama ninga ke jaku Tuhan iya nya firman Tuhan menyadi dalam Kristus awak ke pengawa kitai baka ke sehari tu diberkati oleh Tuhan kitai amen. Nyadi aku ka berandau pasal identiti enggau doa. Identiti enggau doa. Mayuh Kristian enda nemu identiti diri empu. Sida enda nemu sapa sida sebenar iya amat ba dalam Tuhan. Utai tu ke bendar iya amat enda ngira berapa lama kitai udah uhh selalu ngagai gereja belasan taun, 20 taun nadai penanggul. Tang nama utai ka dipadahka aku ditu iya nya bisi kena Tuhan nego ati nuan enggau aku. Bisi kena Tuhan nego runding nuan mega. Laban tiap-tiap iko orang dikangau sida iya mesti ka ditegu Tuhan dulu. Nya malai kitai bisi mereti ke iya lebuh kitai belasan taun kitai ngagai gereja setiap hari minggu bisi pengawa bukai hari lima kadang kadang-kadang nya tadi tuan nadai ngasai ke kehadiran Roh Kudus dalam pengidup tua. Nyadi kadang-kadang nya tadi kitai enda ulih ngasai ke penyamai dalam Tuhan. Enda ulih ngasai ke berkat di dalam Tuhan. Baka aku selalu madah kitai besampi besampi tang kitai nama nya agi tetap sama nadai perubahan dalam idup kitai. Menyadi dalam Kristus kitai mesti ka nemu dalam Tuhan, kitai mesti ka nemu identiti kitai empu. Au laban identiti enggau doa tu tadi mesti ka bersama-sama. Baka aku madah ditu iya nya identiti enggau doa mesti ka bersama-sama. Nyadi Nama reti identiti nya tadi? Iya nya kepribadian diri yang asli. Iya nya profil tua. Sapa nuan sebenar iya? Sapa ngaga nuan sebenar iya? Nama utai dikemisi ke nuan? Nama-nama sikap nuan? Nama-nama utai ti digaga nuan menyadi dalam Kristus? Semua nya nanda ke nuan tu sapa. Au. Nyadi identiti mesti ka ditemu semua orang Kristian. Kitai tu anak Tuhan. Au. Kepribadian kitai tu tauka ku madah profil ka tauka pengenalan diri ka reti nya sapa tu reti iya ke nya iya. Secara uhh ngambi kitai nama nya nyamai nangkap nama ti sebut ku tu deh. Sapa nuan ba Tuhan ke nya iya. Kepribadian kitai tu sapa kitai tu sebenar iya ba Tuhan. Nyadi mayuh Kristian enda nemu sapa diri empu. Baka aku madah tadi. Tu bahaya. Nama kebuah? Laban nya ulih muka pintu sitan. Nama kebuah ulih muka pintu sitan? Laban tu enda nemu diri empu tu atur sapa. Betul. Laban kitai pechaya ngagai Tuhan, pechaya ngagai Jesus, pechaya ngagai Roh Kudus, nya amat. Tang tua enda nemu sapa diri empu tua. Tua ngai nyadi bejaku ngapa aku percaya ngagai orang nya enti aku nadai hubungan ngagai orang nya. Aku enda ulih pechaya ngagai orang nya enti orang nya enda dikelala aku. Amen. Enda dikelala aku. Orang orang ka bebunuh kini nya, orang ka berkat kini nya kitai enda nemu. Orang jai ka ngereja ke nama nya ke ngereja penyai ba kitai pan nya kitai enda nemu. Nya alai tusah bagi kitai au. Tak ngangau kitai ngapa utai kena temu kitai. Semina nyebut aku percaya. Oh ya Tuhan aku, ya Jesus aku, ya Roh Kudus aku. Semina nyebut bekenya aja. Tang nadai nemu diri empu tu sapa, nadai nemu diri empu tu tadi nadai kaul enggau Tuhan. Amen. Bisi mega Kristian tu tadi udah percaya tang nadai kuasa dalam pengidup iya. Bekeni kuasa nama nya tadi? Kuasa pengerai, kuasa muru antu. Kingat Roh Kudus bisi meri kitai iya nya pemeri ari iya empu, ari Roh Kudus empu. Iya nya nama ku kitai bisi ke nemu bersampi bisi ke tadi diberi diberi Tuhan penemu ti dalam aaa iya ulih ngajar orang enggau mayuh macham chara iya manah bepenemu dalam Tuhan bisi sekeda entara melayani bisi sekeda nya tadi nyembuh ke orang baka ku madah tadi au macam-macam nama nya pemeri Roh Kudus ngagai kitai. Amen. Kitai ngembuan kuasa Tuhan. Tang baka ku madah tadi mayuh enda nemu utai nya. Mayuh enda nemu diri empu iya anak Tuhan. Iya digaga Tuhan, ditempa Tuhan, neladan gamal Tuhan. Au ari tanah diberi Roh Kudus iya nya seput ti dikesuh ke ngagai nuan enggau aku. Kitai ulih meretika ba Genesis tauka kitai ulih meretika ba bup Pemungkal au ba Taman Eden nya. Nyadi kitai mesti ka nemu sapa kitai diri empu ba Tuhan. Nya penting iya aku madah baka ke sehari tu identiti enggau doa tu amat amat penting. Ari nya kitai nemu autoriti kitai. Autoriti tu penting tu kekuasaan kitai, kewibawaan kitai. Lebuh tu madah ke jaku Tuhan tu secara nama nya berkeyakinan tu sebut tu enggau lantang sebut tu nadai bebagi ati tu ai udah bisi amat roh kudus negu nuan enggau aku. Nuan madah ke jaku Tuhan ngagai kaban belayan nama nya kitai serumah jiran tetangga sepiak sepiak kitai enda malu nama kebuah enti nuan malu ke aku ke Tuhan aku pun malu ke nuan maya aku datai ila nyadi ni bagi ke ka nuan enti nuan amat anak aku enti nuan amat nitih ka aku kerja ke pengawa aku betul kitai bisi malu bisi nya bisi tu tang laban tu tekeka Tuhan laban nuan enggau aku udah dipilih Tuhan kitai ulih meretika ba John bab 15 ayat 16 bukan engkau memilih aku aku yang memilih engkau aku ti milih nuan aku ti nyelamatka nuan ari nama nya ari diulun sida Mesir ingat nya bala Israel diulun sida Mesir au nya meh Moses tu tadi dikangau ke Tuhan tang Moses tu enda nemu diri empu iya sapa aku ngasuh nuan bejalai ngagai Mesir padah ngagai Firaun ngasuh sida ngelepaska anak aku Israel dia Tuhan madah ukai hamba aku Israel padah agi Firaun nyin awak sida ngelepaska ukai anak aku ku Tuhan Israel anak aku padah ngagai Firaun ngasuh ngelepaska sida iya enti enda utai tu nyadi au agi agi enda ninga utai enti enda utai tu sigi nyadi agi agi enda ninga utai last amat sigi nyadi kitai meretika ba selentang nya mayuh mujizat digaga Tuhan mayuh kuasa Tuhan nyadi dia petang tegayam kitai ulih meretika nya ai enda deh ulih nyadi mirah. Au. Macam-macam pengawa digaga Tuhan. Tu kena nanda kia ngambi kita bisi anak uchu ila ku Tuhan ngambi ke pengawa tu nanda ke kekuasaan aku, ketuhanan aku ti ngereja ke pengawa nya nitih ke peneka aku. Au. Ti ku madah ngagai nuan, aku milih nuan, nuan mesti ngereja ke pengawa aku. Enti aku madah nuan tetap enggau aku, nama-nama utai terjadi ngagai pengidup nuan enggau aku, aku tetap ya, aku tetap au ngambi nuan. Tu semaya aku, ku Jesus madah. Amen. Kadang-kadang kitai berdoa, kitai minta ngagai Tuhan, tulung aku. Aku udah nadai daya agi ka begiga ke nuan. Aku mesti ka nyerah ke diri. Ngena penegal aku empu aku enda ulih. Ingat, ngena penegal nuan empu, nuan enda ulih bertobat. Nya pan nuan sigi struggle laban nuan ngenat ke diri empu. Tang sapa dilaban nuan sampai ke nuan nya ngena penegal diri empu? Sitan dilaban nuan. Au, sitan mesti ka dilaban enggau Jesus. Roh sitan mesti ka ngelaban roh Jesus. Okey, roh ngelaban roh iya nya spirit realm bisi peperangan dalam roh ku madah kita menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh tu besampi dia peperangan roh berlaku. Lebuh tu besampi ngagai pengerai, lebuh tu besampi minta Tuhan nurun ke tua berkat. Au. Dia peperangan terjadi. Nama kebuah? Laban lebuh tua ngangau ke Tuhan ti Apai tua dia iya deka ninga tua. Empai besampi tua iya deka ninga tua. Enda ibuh besampi tua ukai orang percaya tua iya deka merening tua deka ninga ke tua. Reti nya iya meda Tuhan ba dini-dini endur. Amen. Ba dini-dini endur. Enda ulih dikepelalai ke tua pengawa jai ke tua. Au dalam bilik kusung ka ai petang tegayam terang ja ba mata Tuhan. Nadai siku orang ulih lari ari nama nya murka tauka eternal punishment Tuhan. Lautan api. Sitan pun gegetar ninga tu menyadi dalam Kristus. Au, kitai mesti ka nemu nya. Nyadi Tuhan tu nemu sapa iya empu. Nya alai aku nurun laban tu tekeka aku. Aku nurun, aku Tuhan aku nurun ke dunia lalu masuk dalam creation ku empu reti nya masuk dalam nama nya utai ke ti digaga aku nuan enggau aku ti digaga Tuhan nuan enggau aku. Jadi aku pun masuk lalu aku bisi tubuh baka kita aku diberi nama Jesus tang secara kualiti iya aku 100% Tuhan. 100% Tuhan, 100% mensia. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Jesus nemu iya datai enggau chara iya bekeni gaya sampai siti tahap iya mati ke nuan enggau aku. Aku rindu lebuh Isaiah bab 53 madah ayat 3 sampai 5 tauka siti chapter nya tegal dosa nuan. aku datai ketegal dosa nuan. Aku mandang ke diri empu aku rindu ke kita. Kita anak aku. Aku deka datai nyedia ke jalai. Tak lebuh aku udah nembus udah nuchi dosa kita enggau darah aku. Ukai enggau darah manuk, enggau darah kambin, enggau darah munyit, enggau darah nama mayau. Nadai. Amat meh suba ba Old Testament nya laban nya uhh sida iya ngaga siti piring tauka korban uhh nama nya enselan awak ke muai dosa. Tang diatu enda bekenya agi laban sekali tu enggau darah anak mensia. Darah ti tuchi, darah ti bersih enda nemu mung kini uka madah agi. Kena ngelap tubuh nuan enggau aku. Ngambi nuan mandi ke darah aku. Baka kitai mandi baka biasa nya. Sempama ku aku tu. Ke bendar iya amat iya nuchi nuan enggau aku. Amen. Nya alai 2000 taun ti dulu aku mati ketegal kita. Tepu jaku Tuhan dalam ati kita enggau runding kita 24 jam. Kingat, Sitan empu pan bisi madah, Aku deka pulai baru ngagai tempat ti udah endur aku. Aku deka ngechik lalu ngemai roh ti bukai. Ku iya madah. Kingat ke nya menyadi dalam Kristus, bejaga-jaga kitai. Hari tu makin hari makin jai. Anang ngumbai makin hari taun 24, 2024, taun 20, 30 ila uh kitai tu begitu, kitai tu bekenya. Kebenar iya amat dunya makin tuai. Pengawa sitan resuah mayuh nyadi bejual ke orang. Amen. Kasih saya udah nadai agi. Kingat ke nya menyadi dalam Kristus. Nyudah pengujung dunya. Nyadi, aram kita merati ke kisah para rasul bab 19 ayat 13 sampai 16. Kisah para rasul bab 19 ayat 13 sampai 16. Aku macha versi Melayu, Melayu. Juga beberapa tukang jampi Yahudi yang berjalan keliling di negeri itu mencoba menyebut nama Tuhan Yesus. Nyadi diatu aku ka madah ngagai kitai aku berandau pasal identiti dulu. Legi kitai berandau pasal doa. Menyebut nama Tuhan Yesus atas mereka yang kerasukan roh jahat. Dengan berseru katanya. Aku menyumpahi kamu demi nama Yesus yang diberitakan oleh Paulus. Mereka yang melakukan hal itu ialah tujuh orang anak dari seorang iman. Ya. Seorang imam. Kepala Yahudi yang bernama Skewa. Tetapi roh jahat itu menjawab, Yesus aku kenal dan Paulus aku ketahui, tetapi siapakah kamu? Siapakah kamu? Dan orang yang dirasuk roh jahat itu menerpa mereka dan mengagahi mereka semua dan mengalahkannya sehingga mereka lari dari rumah orang itu dengan telanjang dan luka-luka. Bisi ninga kitai nyemetak amat sitan ngelala orang iya ke betul-betul ngembuan ati ngembuan runding ti bisi Tuhan. Tau? Sitan nemu sapa orang ngembuan Tuhan dalam ati iya, dalam runding iya, sitan nemu. Nya alai kitai mesti ka nemu utai bansa tu au. Laban enti nuan nemu autoriti nuan dalam Tuhan, sida iya tetap enda masuk. Sida iya tetap enda ulih ngereja ke nuan. Betul, sida iya ngachau tauka nguji nuan, tang nuan nemu autoriti nuan, nuan deka ngelaban sida iya baru. Au baka kitai ke main bol, anang kitai ka defend defend. Kemaya ni kitai ka score goal deh. Pia ka ku. Tua enda ulih defend. Tua mesti nyerang. Tuhan madah nuan mesti menang. Tuhan madah nuan mesti menguasai iya. Enti Tuhan madah baka nya, kerja ka aja Roh Kudus nulung. Nya utai ku aku. Nyadi ditu roh jai tu ngelala Jesus. Roh jai tu ngelala Paulus. Kingat, Paulus tu sapa? Paulus tu suba orang ke ngelaban hamba-hamba Tuhan. Au, orang ke udu ngeregau utai ngemba bala Tuhan, ngirit sida tu pulai ke negeri bukai ke negeri bukai. Ngenakutka sida tu. Tang lebuh iya betemu enggau Tuhan secara personal, kitai nemu cherita tu. Au udah nya nama iya digaga baru nyadi iya Tuhan ka ngena iya. Ko Tuhan madah, aku deka ngena iya awak ke ngasaika pemedis nama nya awak ke ngasaika pemedis ketegal nama aku, ku iya madah. Uji kitai mereti ke ba nama nya anak seorang imam kepala Yahudi yang bernama Skewa tu tadi au. Sida yang nguji. Sida yang nguji ka muru antu nya tang enda ulih. Nama kebuah enda ulih? Sitan ngelala sida iya. Sida iya nadai hubungan enggau Tuhan, nadai kaul rapat enggau Tuhan, nadai meri masa ngagai Tuhan. Semida mulut ke nyebut ati enda nyadi utai nya dibatalka. Laban runding sida iya agi diblocking agi runding-runding ke zaman dulu suba. Au, kingat ke. Di luar Tuhan itu adalah semua yang sitan magang. Nama kebuah? Di luar jaku Bible atau ke Bup Kudus entah deh. Semua yang gi sitan magang. Kitai mesti nemu nya. Lalu sida lari lintang pukang enda bapai enda bindai au dikerja ke nya tadi. Nya alai Paulus enggau Jesus tu tadi bisi kuasa ti sama ari Tuhan. Au. Nyadi diatu aku berandau lebih ngagai identiti Yesus enggau identiti Paulus. Paulus nemu iya empu nang sige ari Tuhan. Laban iya nemu iya diri empu iya nang sige ngereja pengawa Tuhan. Iya nemu iya ngadang. Iya nemu iya sige jai sebedau betemu enggau Tuhan. Iya nemu iya sige ukai orang manah. Au, ngembar kulu kili baka ku madah tadi. Tang pengudah iya personal betemu enggau Tuhan ba rantau jalai laban deka ngereja kurang. Dia Tuhan meri iya buta. Amen. Kitai mesti ka nemu tu. Nyadi ditu Tuhan nya endang sigi amat milih kitai semua dikena iya ngereja ke pengawa iya di dunya baka di serega. Nya alai kitai nemu fikiran enggau tujuan Jesus enggau Paulus tu tadi iya nya sama. Au. Ngembuan roh ti sama, juluk ati ti sama, pengeka ti sama. Nama kebuah? Laban iya udah ditegu Roh Kudus. Bah baka ni ditegu Roh Kudus? Lebuh tu percaya ngagai siti jaku Tuhan, dia jaku nya nyadi ba dalam pengidup tua. Enti iya nyadi dalam pengidup tua bererti iya nama? Tuhan negu nuan. Tuhan ngamatka jaku iya ba dalam pengidup nuan. Reti nya Tuhan negu nuan, negu pengidup nuan. Tegu iya pia. Nuan enda tau nitihka aku. Enda tau enda mesti nitih. Nuan mesti ka ngerejaka pengawa aku. Aku milih nuan. Enti nuan sayauka aku, nuan deka ngerejaka pengawa aku. Kita ulih meratika ba John bab 14 ayat 15. Au. Nya alai kitai anang kakang ati ngerejaka pengawa Tuhan laban identiti tua tua udah nemu deh. Okey, autoriti tua tua udah nemu deh. Hmm. Nyadi nama-nama utai ka ngereja tua cobaan, uji kaji menya deh, testing, no problem. Tua nemu keni ka mengatasi iya. Nya utai ku aku au. Laban tua nemu dini nupun iya. Ha, nya menyadi dalam Kristus. Anang kitai hmm suam-suam kuku okey okey au 90%, 70%. Ukai bekenya iya. Tuhan dah 100%, aku mesti 100%. Nama kebuah? Tuhan mayar rega tauka meli tua ukai ngena duit. Ngena darah iya empu. Au. Darah iya ukai baka ke Judas Iskariot nyual Tuhan ngena 30 duit singkap pirak nya iya. Nya meh Jesus madah, barang sapa ngembuan jako iya, reti nya tadi lebih agi ari emas enggau pirak ngembuan jako Tuhan, lebih agi ari semua utai. Nama kebuah jako Tuhan tu iya nya eternal word, eternal nama eternal life. Nya ko Tuhan tu amat madah. Nyadi identiti tua tauka autoriti tua ti ngaga sida roh ti jai ataupun iblis nya tadi enda ulih begulai enggau tua, enda ulih semak enggau tua. Nya alai lebuh nuan tumpang tangan ngena autoriti nuan kitai masuk ngagai doa udah tu sampi. Nuan besampi ngagai orang tentu iya dinga utai ku nuan. Tentu iblis nya madah orang tu nemu utai Orang tu nemu identiti iya nya iya besampi. Kitai enda ulih semak, kitai enda ulih semak kuasa Tuhan bisi pia. Roh Kudus bisi pia. Nya alai tiap kali kitai engkah jari kitai ba orang, kitai ngerai ke orang, sida iya manifest, sida iya bekelakuan pelik, sida iya nyerauh, sida beputar-putar mansut ke sikap-sikap sida iya. Enti roh nya jai, enti roh nya mangah tentu iya mangah. Au. Roh nya, roh jai tu diberi nama enggau nama enggau attitude sikap iya pengawa iya. Enti pengawa iya udah enchuri dikumbai orang roh penchuri au. Tang semua roh roh jai tu sigi tetap jai ka iya enchuri ka iya butang. Amen. Iya ngai meda orang iya kepapas jealous. Au cemburu buta ko kitai kemaya hari diatu. Sida enda ulih semak kitai au. Betul sida sigi nguji ni naka ulih iya melit kitai au laban kitai nang sigi amat amat ngembuan identiti tauka doa tauka kitai nemu kitai ngembuan kuasa Tuhan. Ingat Mark bab 16 ayat 16 bisi madah, orang ti percaya ulih ngeraika orang enggau muru antu. Nama reti nya autoriti bisi ba nuan? Nama reti nya nuan nemu identiti nuan? Nama reti nya laban nuan besampi, nuan ka ngeregau semua ti keja dalam tubuh iya, gerinti pansut, gerinti kerai. Amen. Nya alai kitai mesti ka nemu identiti kitai enggau doa kitai. Enda ulih dipisahka, enda ulih disarak ketua pia. Amen. Enda ulih. Mesti ka nemu tua nya. Nyadi, kitai enda ulih muru antu tauka nyembuh ke orang enti kitai enda nemu identiti kitai diri empu sereta chara-chara kitai ngelaban. Kingat, kitai ngelaban roh jai bisi chara iya. Baka kitai ke main bol bisi chara bekeni strategi tu ngelaban iya, pasing kiba pasing kanan. Tua ngambi buah kelapa, nama chara tua bekeni chara tua pikap ke diri empu ba pun kapa ba pun kelapa nya bekeni tua netak nya lagi ngai ke ningang pala tua. Nadai penyadi tua. Bisi. strategi, bisi rancangan, bisi chara iya menyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan mesti ka ngena chara Tuhan, pengawa Tuhan mesti ka ngena Roh Kudus. Ukai ambi tu pengawa Tuhan, dinya tu ngereja ke enggau penegal tu empu, nyamai anang menyadi dalam Kristus. Sigi enda ulih. Nuan sigi kalah. Nama kebuah? Tu chara Roh Kudus, ukai chara nuan. Runding Roh Kudus ukai runding nuan. Kenya reti iya. Nya meh nya meh Bup Kudus selalu madah nyerah diri secara penuh, nyerah diri secara penuh kitai. Penuh 100%. Baka Jesus nyerah ke diri empu iya 100% ngagai Tuhan. Nya alai tua mesti ka ngaga penyerahan diri empu ti penuh ngagai Tuhan. Laban lebuh tu nyerah diri ngagai iya, dia api Roh Kudus idup ba dalam tua. Nya mutai ke jai tu ulih ngasai ke iya. Kaban belayan ke tua iya udu jai udu enda jai. Temu tua magang nya tu ulih ngasai ke ari ari aura laban Tuhan dah bisi ba tua, Roh Kudus dah bisi ba tua. Nyadi aura-aura tua nya tadi iya nya aura Tuhan. Barang sapa ngelimpas tua dipernia tua semua, tua ulih ngasai ke iya. Insting tua nya kuat insting tua nya. Nya alai sekali tu merening pia dek nemu sekali ku merening begitu dek nemu ku kitai udah nya ari mua ari gaya aja tua meratika tua ulih nemu bekeni gaya iya menyadi dalam Kristus. Nya utai ku aku tu amat. Nyadi dalam tua nemu identiti tua, tua mesti ka taat ngagai firman Tuhan. Au, taat ngagai firman Tuhan. Nyadi, berdoa tu nang sigi penting. Kitai semua mesti ka berdoa. Kristian mesti ka berdoa. Nama kebuah? Enti nuan enda berdoa reti nya nuan enda manggai ke diri empu ba Tuhan. Nuan manggai ke diri empu ba penegal diri empu. Nuan manggai ke diri empu ba runding diri empu. Ba pengawa diri empu. Semina ba ambi ulih ba nama tauka jaku Tuhan aja. Tang pengidup nuan nadai kuasa. Nya utai ku aku ngelama tu. Mesti ka nemu perbezaan bisi identiti, ok tua berdoa, tua melakukannya menjadi pelaku firman Tuhan bukan mendengar saja. Nya utai ku Tuhan tu tadi. Nyadi dalam Kristus kitai mesti ka bersampi yau baka Yesus, baka Jesus tu kitai mesti ka bersampi baka Jesus. Tadi tu udah nemu identiti tu bekeni, tua tu anak Tuhan, tua tu bisi kuasa, tua tu sebaka au ditempa sama ngan neladan digaga reti nya tadi enggau tanah diberi roh kudus tua seput Tuhan au nya alai tua tu endang sigi ari Tuhan tua mesti ka nemu tua ukai orang dunya tu tua citizen surga nama kebuah laban Jesus endang sigi ari surga Jesus endang sigi ari atas nyadi lebuh Jesus ngaga tua reti nya iya apai tua iya meh creator tua nyadi asal usul tua nang sigi orang serga orang serga tang kitai digaga ba dunya tu bisi kebuah laban Tuhan ka ngasuh nuan nama ka ngasuh nuan berkuasa ba dunya berkuasa atas ikan atas haiwan atas semua utai ko Tuhan madah Amen. Bekuasa meh ko iya madah dia. Nya alai menyadi dalam Kristus. Enti kitai merati ke ba nama nya ba Matius bab 26 Matius bab 26 ayat 36 sampai 42 uji kitai merati bekeni Jesus tu bersampi ba taman Getsemani pengudah sida ngaga perjamuan enggau bala iya. Au, nyadi ba sentang nya Judas Iskariot ngerejaka pengawa iya. Laban runding enggau ati Judas Iskariot tu tadi udah dilamun pengenyai, Jesus empu pan nemu. Kereja meh pengawa deh. Anang nganti agi, ku Tuhan. Angkat iya nyadi bala bukai nyangka iya meli utai ke dempa. Uji kitai merati siko hamba Tuhan ka menghalang pia. Tuhan, awak utai tu enda nyadi Tuhan. Enyahlah enggau iblis, ku iya. Ukai dipikir Tuhan dipikir nuan, ku iya madah. Utai dipikir nuan nya sitan nya. Dalam reti ti ka bukai menyadi dalam Kristus dinga manah-manah au. Di luar jaku Tuhan semua enggi sitan. Di luar runding Tuhan semua nya runding sitan magang. Ingat, Jesus empu pun madah, Enyalah enggau iblis. Tang Jesus enda membenci kitai. Amen. Enda nadai pembenci. Au. Tang iya enda ulih begulai enggau dosa. Pengawa ti kejai nya. Iya enda ulih begulai enggau utai bansa nya. Utai nya patut disingkir laban iya kudus. Nya alai enyahlah enggau iblis. Amen. Ba perjamuan kudus nya tadi. Ba perjamuan makan malam nya tadi deh. Udah sida madah ok tu ruti aku au nyadi tu nyadi ke tanda ke ngambi kita ila ngereja ke pengawa tu uhh nama nya nanda ke pemati aku ke udah nya tadi awak ke ai tu nyadi ke sepekat baru awak tu tubuh aku ti diberi ku ngagai kita mayuh tesebut dia. Nyadi aku ka nama nya nekan ke mimit ba selentan nuai besampi enta deh sida iya angkat ngagai taman Getsemani nuai besampi iya nemu masa iya dah semak Jesus. Terima kasih. Nuan enda nemu nama tu nyadi pegila lusa tang Jesus nemu. Jesus iya keluar ngemai bala iya. Bala iya pan lelak ka tinduk. Amen. Aram kitai meratika ba Matius bab 26 ayat 36 sampai 42. Amen. Versi Melayu. Maka sampailah Yesus bersama-sama murid-muridnya ke suatu tempat yang bernama Getsemani. Lalu ia berkata kepada murid-muridnya, Duduklah di sini sementara aku pergi ke sana untuk berdoa. Untuk berdoa. Dan ia membawa Petrus dan kedua anak Zebedeus sertanya, maka mulailah ia merasa sedih dan gentar gegetar menyadi dalam Kristus. Tusah hati. Nama kebuah? Ukum ti patut ngenuan enggau aku ba Isaiah tadi. Bab 53 tadi, ukum ti patut nuan enggau aku nya tadi. Ungkup nuan enggau aku diberi ngagai iya. Murka Tuhan. Bekeni iya ka mayar nya ngena darah iya empu. Nama kebuah ngena darah iya empu? Enda ngena darah orang bukai. Nama iya kebuah nama kebuah iya besampi dalam nama Tuhan ukai nama orang bukai. Siti aja. Nadai orang tinggi gari Tuhan. Nadai orang tinggi gari Jesus. Nya alai iya ngena nama iya empu Tuhan, nya alai iya ngena kuasa Tuhan nya dalam pengidup iya empu. Nadai orang tinggi gari iya. Amen. Nya mih iya ngena autoriti iya empu iya dia. Lalu iya lalu besampi. Merasa sedih dan gentar, lalu katanya kepada mereka, hatiku sangat sedih, tusah hati menyadi dalam Kristus. Hatiku sangat sedih, ku iya. Seperti mau mati rasanya, tinggallah di sini dan berjaga-jagalah dengan aku, ku iya madah. Berjaga-jagalah dengan aku, tusah hati. Nuan ti tusah ati nyabak. Aku enti tusah ati nyabak, tusah ati enda nemu. Nama te pengawa kitai Iban nama? Raja jalai ke dibeli, Kingway, Seguta, pedis pala udah nya tadi mansut ke utai kena puas ati, mansut ke semua utai tependam dalam tubuh. Pagi pegila baru tu keruk-keruk menda duit lumpit nadai ngeruk pala, michit-michit pala, pedis pala enda kereja aku pegila. Nama penyadi? Nambah ke stress nuan. Nya penyadi menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda tau mesti nya menyadi dalam Kristus. Baka Jesus madah, hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya ku iya. Okey, udah nya iya madah, maka iya maju sedikit lalu sujud dan berdoa katanya, Ya Bapaku, jikalau sekiranya mungkin biarlah cawan ini berlalu daripada aku. Nama reti cawan nya? Penusah ti deka datai nuntung Jesus ngejungka iya mati, iya disipat, iya dikemelik, iya diludah. Pemati Jesus entara pemati yang memalukan pada masa tersebut. Amen. Nya alai ku iya madah ditu berjaga-jaga bersama aku bisi kebuah iya au. Laban maya tu peperangan roh udah nyadi dulu au. Iya nemu sitan ka ngelaban iya. Jesus nemu tang sitan enda nemu nama utai ke nama nya utai ke digaga Jesus tu amat amat iya enda nemu. Iya salah orang. Roh ja iblis salah orang ka dibunuh iya. Reti nya salah enemy, salah munsuh, salah lawan munyi ke Melayu. Ukai orang kelaban iya nya sebenar iya man. Au. Nya meh baka kitai selalu ke mintu mintui ke bejudi salah nama nya salah engkah reti nya tadi deh. Salah tui anang laban iya deh besai daun iya salah tui ko kitai. Sitan nya ke ka ngelaban iya. Sitan ka baka iya dini ulih mesti nya menyadi dalam Kristus. Au ambi ke banding au ngambi kitai nemu. Ku iya madah ditu, maka iya maju sedikit lalu sujud dan berdoa katanya, Ya Bapaku jikalau sekiranya mungkin biarlah cawan ini lalu daripada aku. Tetapi janganlah seperti yang engkau kehendaki aku rindu ngena jaku tu. Janganlah seperti yang yang aku kehendaki bukan engkau yang aku kehendaki melainkan seperti yang engkau kehendaki ukai ketegal aku tang ketegal nuan ukai nama utai kedeka aku tang nama utai kedeka nuan nyadi ditu menyadi dalam Kristus aku ka ngajar kita enti kita bisi ngasai ka roh jai ngelaban kita nuntung runding kita ngereja ka runding kita nama kebuah iya sigi ngelaban ditu dulu enti tua menang ba ditu tua gerinti menang tang enti tua alah ba ditu anang nganjung diri nuan tetap kalah nama kebuah diserang sida sitan sigi ba ditu dulu laban tu prosesan iya alah tua ditu Alah mentua ke baruh baka nya nya dalam Kristus. Nya reti iya, hidup ini adalah peperangan. Ukai tua minta berkat Tuhan, minta berkat. Betul, tua minta berkat. Berkat, berkat, berkat. Bah bekeni ke utai nya nyu nama nya ngetu ba tua aja tang tua enda enda nemu jaku Tuhan reti nya tadi nuan tu nyadi ke berkat ngagai orang bukai reti nya nuan dah dipenuhi dulu enggau berkat lalu mengalir ngagai orang bukai baka gelas udah penuh laban ai iya nitik bejalai ngagai ke bukai amen ukai ketegal aku tauka nama utai ke ka aku tang ketegal nuan enggau nama utai ke ka nuan ku iya ditu. Setelah itu iya kembali kepada murid-muridnya itu dan mendapati mereka sedang tidur dan ia berkata kepada Petrus, Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga satu jam saja dengan aku? Ukai baka lagu kitai satu jam saja aku tidak tidak bisa nadai nya menyadi dalam Kristus. Au. Tu satu jam tu satu jam peperangan rohani tu ditu. Ukai satu jam tua majak ke emosi tua, majak ke pengawa ti nunjuk ke tua tu nang sigi orang ti badas, nang sigi orang ti nama bepenemu ba dalam siti nama nya organisasi tauka pengawa tauka kereja digaga tu ba dunya tu. Nadai menyadi dalam Kristus, ukai. Hidup tu iya nya tentang Tuhan Jesus. Ukai tentang nuan ka nyadi popular, ukai tentang nuan ka nyadi nama nya ngambi orang beridola ke kitai. Au. Ukai tentang nuan selebriti oh pegila bisi anak-anak laki nyu mandang ke kini pejalai nama nya harian semua Nadai. Nadai reti nya menyadi dalam Kristus. Pegila tua pejam mata tua nya nama bisi ke iya ke dipuja tua idola semua utai nya nyelamat ke tua. Sehari tu tua pejam mata nadai. Menyadi dalam Kristus nadai. Nya alai berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam percobaan. Roh memang penurut tetapi daging lemah. Amen. Lalu ia pergi kedua kalinya dan berdoa katanya, Ya Bapaku, jikalau cawan ini tidak mungkin lalu kecuali apabila aku meminumnya, jadilah kehendakmu. Bukan kehendak saya, lebuh pencubaan datai padah ngagai diri empu. Aku nemu tu nang sigi ari sitan. Jesus, aku nyerahka diri lalu aku merintah runding ti jai pansut diatu dalam nama Jesus. Peperangan dalam roh. Nuan mesti nemu identiti nuan. Nuan mesti nemu bekeni chara besampi. Iya nya, chara besampi tu iya ke bendar iya amat kitai meretika Jesus tu tadi iya nya permintaan kitai ngagai Tuhan, rayuan kitai ngagai Tuhan. Amen. Perbualan kitai ngagai Tuhan. Uji kitai meretika amat. Kingan, lebuh pencubaan datai tu mesti ka madah diri empu. Enti tu tekedeka Tuhan, biarlah. Ari nya tu tadi belajar obey tua belajar taluk ngagai Jesus, taluk ngagai firman iya. Lebuh tua taluk kuasa iya, iya empu bisi ba dalam tua. Nya alai lebuh tua berfirman, lebuh tua besampi kurang, kuasa iya manifest. Amen. Iya ke bisi roh jai dilepas ke ke gerai digerai eh, ke eh, nama ke sakit digerai ka. Nya kebuah utai tu nyadi menyadi dalam Kristus. Uji kitai merati Jesus berdoa bersungguh-sungguh. Ya. Kitai mesti ka bedoa besungguh-sungguh au. Baka ke pegila pemati tua nyadi sehari tu tua mesti ka standby tua naka ulih ya. Bersampi bersungguh-sungguh tua au. Laban Jesus nemu nama reti iya pedis ba ba dalam keadaan kitai mensia tu. Iya pan mensia nurun ari atas. Amen. Lalu iya ditangkap, iya diseksa. Kitai nemu semua nya. Nya alai tua mesti ka madah ukai ti kedeka aku tang kedeka nuan Tuhan. Enti ulih awak ke cawan tu nama nya enti ulih awak ke cawan tu berlalu bekenya aja Tuhan tang lebuh enti nyema ukai enti nyema aku ngirup nya Tuhan awak ke pengawa nuan nyadi ku reti nya beserah total penyerahan penuh ngagai Tuhan kitai amen. Ukai nuan meri 50, ukai nuan meri 90, 99.9, 100%. Reti nya nuan ngusung ke diri empu awak ke jaku iya masuk dalam tubuh nuan, dalam ati nuan lalu beranak lalu bertumbuh bekali-kali lipat puluhan ribu ratus uh, ribu nyentuk ke runding tu pan baka runding Tuhan. Siti proses. Puji Tuhan. Nyadi bekeni kitai ka berdoa seperti Yesus, seperti Tuhan kitai Jesus, iya nya tua mesti ka bersungguh-sungguh. Pertama, tua mesti ka bertekun. Kedua, tua mesti ka nyerah diri empu secara penuh ngagai Tuhan kitai. Amen. Nyadi nombor empat, tua mesti ka memusatkan fikiran tua ngagai Jesus. Terutama iya nama ati enggau pikiran tua. Nyadi bisi empat iti bersungguh-sungguh, bertekun, penyerahan diri secara total, penyerahan diri kitai empu secara penuh enggau memusatkan fikiran kitai ngagai Tuhan. Bisi empat iti au. Ya betul aku nyebut baka ke senang aja tang lebuh kita ngereja ke pengawa nya mesti ka dipimpin Roh Kudus nyadi semua utai nya senang aja. Amen. Ukai ngena penegal tua. Nyadi ba pengujung sekali nya menyadi dalam Kristus tua mesti ka nemu identiti tua iya nya tua anak Tuhan au. Anak Tuhan, anak dikesayau ke Tuhan. Tua tu ngembuan kuasa, ngembuan semua utai tua tu nang sigi citizen, tua nang sigi orang surga. Laban apai tua nang sigi orang surga. Kingat ke nya manah-manah. Nuan ukai mensia sebenar iya nuan roh ari Tuhan. Aku roh, aku ukai mensia. Tang bekulit ke tu, bekulit ke tanah. Reti iya bisi nya tadi. Amen. Nyadi kitai mesti ka bersampi ngagai orang ti memerlukan, ngagai orang ti nama nya patut dikesampi ke kitai baka penusah ti datai berkat duit tauka be bekerja kitai mesti ka besampi ke orang. Amen. Kitai mesti ka melakukannya. Ukai kitai ukai semina nerima lalu percaya tang kitai mesti ka melakukan iya. Nyadi pelaku firman reti iya maksud nya. Au action your action is nama nya most important. Nyadi kitai mesti ka nemu nya. Ari nya tadi tua bisi kuasa nama nya bisi kuasa ngereja ke pengawa Tuhan semua utai nyadi magang. Amen. Ingat ati kitai enda tau chelum. Ti chelum tusah. Nemu tek aku enti chelum nya tadi nuan bisi penanggul nya. Kitai enda tau bedendam, enda tau tu, enda tau nya. Nama-nama utai ukai ngi Jesus semua iya ngi Tuhan. Aku percaya kitai nemu nya au enda ibuh aku manjai ke agi. Ya. Nyadi ba pengujung iya identiti enggau doa tu mesti ka sama. Identiti nuan enggau chara nuan berdoa uji kitai meratika Jesus berdoa bersungguh-sungguh, iya bertekun, iya nyerah diri empu ngagai Tuhan lalu iya memusatkan fikiran iya. Au. Uji kitai merati gesak iya, uji kitai merati laban penusah nya amat tusah nya, sedih dan gementar, begetar sereta tusah ati, begetar pia baka kitai enda makai. Nya. Ukai main-main nya. Peperangan rohani maya nya ba dia. Amen. Kitai nemu pengudah nya sida belaya. Amen. Nyadi terima kasih laban kitai tu nang sigi anak Tuhan, kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Semua kemuliaan diberi ngagai Tuhan, pujian penyembahan diberi ngagai Tuhan. Terima kasih. Selalu beterima kasih ngagai Tuhan. Nya alai kitai anang ninggalka Tuhan au. Laban Tuhan meh sumber segala-gala kebaikan, berkat, kepandaian, semua pengelandik, penemu. Au. Nyadi nama utai ku aku tu ditu tadi awakka kitai meruan di dalam Tuhan, Tuhan pan meruan di dalam nuan enggau aku. Nya meh ku iya madah. Meruan di dalam aku, aku meruan di dalam nuan. Pinta nama ti kedeka nuan dalam nama aku Jesus. Pinta ngagai Apai Tuhan dalam nama aku Jesus, nuan deka nerima. Bisi syarat beriman. Doa enggau identiti nuan mesti ka nemu dulu. Diteguk Roh Kudus dulu. Amen. Nangka tu dulu, terima kasih. Lalu aku meri besai terima kasih ngagai Tuhan sereta subscriber ti udah ah, nama nya subscribe video tu tauka video ti ke bukai tauka channel tu meh. Au iya ku udah view tauka like aku meri terima kasih mayuh-mayuh ukai ketegal aku tang ketegal Tuhan iya deka muka ati enggau runding nuan. Nya kerinduan iya ngagai nuan enggau aku. Amen. Nyadi kitai bela nemu kitai bisi target au enti ulih kitai ka target sampai seratus subscriber meh au tang kitai ukai ka fokus ngagai utai bisi nya ga au tang laban kerinduan ati kitai ka meda orang sama begelumu sama bempu ke perintah kerajaan Tuhan au sama diau ba seruka sama bepeda baru ila au. Amen. Terima kasih ngagai kitai semua kelebih agi Tuhan ti nyadi apai kitai. Shalom.